Head sõbrad, pöördun teie poole ametist lahkuva valitsuse rahvastikuministrina. Kui järgmise nädala alguses vahetub valitsus ja ametisse astub uus koalitsioon, soovin nendele palju jõudu, aga ka kõigest hingest tööindu ja et nad jätkaksid rahvastikupoliitika kujundamist. Panen neile südamele, et rahvastikupoliitika koondamine ühe konkreetse valdkonna ministri ja ministeeriumi alla on olnud ja peaks ka edaspidi olema tark lahendus Eesti riigis. Soovitan neil hoolikalt kaaluda, kuidas säilitada rahvastiku- ja perepoliitika terviklikkus. Valitsusel peab säilima suutlikkus kavandada rahvastiku- ja perepoliitikat läbimõeldult ning rääkida terviklikult kaasa demograafiat puudutavas arutelus. See on väga oluline asi, sest ka Euroopa Liidus on asutud rahvastiku teemadel koostööd tõhustama ning vastavat kompetentsi koondama. Killustades täna Eesti rahvastiku ja perepoliitikat eri valdkondade vahel, liiguksime me aga hoopiski vastas suunda. Alates 2019. aastast töötab Euroopa Komisjonis demograafia küsimuste eest vastutav volinik, kes on lähiaastatele välja töötamas mitmeid selle valdkonnaga seotud algatusi. Need puudutavad näiteks laste heaolu, töö ja pereelu ühildamist, rahvastiku vananemist, rahvastiku paiknemist ja regionaalset arengut, ka kodanikuühiskonda. Lõppenud aastal kiitis Euroopa Liidu nõukogu heaks ka demograafia väljakutseid ja edasist tegevuskava käsitleva dokumendi, mille pinnalt demograafialane koostöö liikmesriikide vahel edaspidi kindlasti jätkub ja ka süveneb. Rahvastikuministri institutsiooni olemasolu tõi Eestile rahvusvahelisel tasandil tunnustust, sest näitas, et me oleme demograafialases koostöös paljudest teistest riikidest juba sammu võrra ees. Ning sel ajal, kui teised riigid on alles ärkamas ja märkamas rahvastikumuutusi, oleme meie juba tegutsenud ja tegutsemas, et trende pöörata või leevendada. Julgustasime oma eeskujuga teisi ning saime Eesti riigina kiita. Valitsuses peab olema minister, kelle ülesanne on näha Eesti demograafia probleeme terviklikult. Kui see teema kukub mitme ministriportfelli või ministeeriumi vahele, on tulemuseks, et pikema vaate peale ei mõtlegi keegi ning asjad võivad kulgeda oma soodu. Sihipärase tegutsemiseta ei ole võimalik saavutada niisugust sündimust, mis kindlustaks Eesti rahva säilimise. Eesti keelt rääkivate inimeste arvu kahanemisega suureneb ka surve järjest leebema immigratsioonipoliitika järele. Perepoliitika on rahva kestmise seisukohalt aga võtmetähtsusega valdkond ning see peab olema iga valitsuse prioriteet. Olles nüüd kuulnud varasemaid repliike ja arutelusid Reformierakonnast, kui nad veel opositsioonis olles valmivad riigieelarvet ründasid või ka praegustelt kinniste uste taga peetavatelt koalitsioonikõnelustelt, jääb mulle mulje, et rahvastiku valdkonnaga ei soovita edaspidi süvenenult tegeleda valitsuse tasandil, vaid valdkonna eest vastutava ja seda eestvedama ministri näol. Käsitledes rahvastiku- ja perepoliitikat üksnes pisikese osana sotsiaalpoliitikast, sotsiaalministeeriumi vastutusalas või mõnes teises ministeeriumis, vähendaksime me oluliselt selle eluliselt olulise valdkonna prioriteetsust. Sotsiaalministeerium, kuhu uus koalitsioon teema liigitada, on soovinud, vastutab samal ajal mitmete suurte teemade eest nagu pension, tööhõive, tööturg, tervishoid, sotsiaalne turvalisus, koronakriis. Perepoliitika upub aga nende teemade vahele ära ning saab paratamatult palju vähem tähelepanu. Kui ma mõtlen näiteks kevadel alanud koronakriisile, siis ma kahtlen, kas oleks jõutud ära teha kõiki neid lastega peredele vajalikke muudatusi, millega valitsuse liikmena me kiiresti välja tulime. Rahvastiku ja perepoliitikast olulisemat poliitikat Eesti riigis üldse ei olegi, sest kui eestlaste arv ja osakaal ühiskonnas jääb aina vähemaks, ei ole lõpuks mõtet ka Eesti riigil. Uue koalitsiooni poolt rahvastiku ja perepoliitika vastutuse killustamine ministrite vahel on tegelikuks ohuks Eesti riigi rahva ja riigi kestmisele. Seetõttu palun mõelge hästi järele, enne kui uues koalitsioonis rutakaid otsuseid teete, sest lõpuks vaatamata sellele, kes on koalitsioonis,
kes opositsioonis, peame üheskoos tagama Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimise läbi aegade. Aitäh teile!